Te eçé hoódde, Luddor maze bóle 48 uwá membore ekkán kanun fas goijjé dé, uggúa maincóttu tinnór dóre biya gorá foribó. One hoóddin, militari hókumote hoódde. Tará kanun fas goijjé dé. Luddor maze 48 zone bút diyóre e kanun ibá fas goijjé dé. Uggúa maincóttu tinnór dóre biya gorá foribó. Kiyólla, ehón militari hókumotor modde militari hom fori giyé goi. Militari zetómma hom fori giyé goi, militari zorurot óiye taráttu. Étalla bóli ekzonottu tinnór dóre biya gorá foribó. Tinnór dóre biya goríyore 500 dóre fua diya foribó. 500 fua diya foribó ebbe homot. Zodi di no farodde óile 10 bosór ziyól maribó bóle. 10 bosór ziyól maribó hoódde. Ar maiyafuain, morotfuain biyar laikká óiyore zodi biya no goródde óile, hókumote 20 bosór ziyól maribó hoódde. Arekbar hoói báinde buzó fán. Luddor maze kanun fas goijjé dé, 48 zon Luddor de asé membor ókkole. Uggúa maincóttu tinnór dóre biya gorá foribó. Tinnó biya goríyore 500 fua diya foribó. Zodi di no farodde óile 10 bosór ziyól maribó. Kanun ibá goijjé dé kiyólla, militari hom fori giyé goi, militari zorurot óiye étalla. Ar maiyafuain morotfuain biyar laikká óiyore zodi biya no goródde óile 20 bosór ziyól maribó hókumote. Eén hoódde. Buzón né? Te iín honó midiyar hóbor no. Iín de asé Min Aung Hlaingor ziín kélaf ókkol asé manúic, ítara hoódde hotá hoó. E maramari ibár maze, fosad ibár maze, Mog bagili zibá baijjé. Ar dháñttu oinno oinno elakar maze de asé, dekór onora hátiyar dóijje de party ókkol loiyóre fottí din militari moredde. Militari bana háwai hámla goredde faridde eddur. Zomine háwalar maze sang sang militari ókkol morer. Arkanoto oinno oinno elakato, Zegain elakato, Keyi elakato, Ceng elakato, ére ek házar militari ókkol moredde, sang sang militari ókkol morer. Militari ókkol bana ekkán loi bol gorí faredde, háwai hámla loi. Tóile militari morer hísabe ítarattú militari beci zorurot óiye. Min Aung Hlaingottú maincór beci zorurot óiye. Buzóne, Malaysiattú Rohingya 5000 nibo hoór, oinno oinno koum nibo hoór inti. Ite zedún manúic Malaysiattú ók, Thailandottú ók, Bangladecóttu ók, Min Aung Hlainge zedún manúic nibo hoibó, manúic ínoré militari golaibó de bola zeri, yían ebbere teica, ebbe guarantee diya hotá. Buijjó né? Mani zoban, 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 zoban sai sai, morotfuain ére uggúa no faile maiyafuain udda, den Mog bagi maiyafuain udda thainne, Rohingya endilla, Min Aung Hlainge endilla goribo diya. Híinolla bóli manúic íte uabe nibálla hoódde. Kissúlla no. Éçe ziyóre hók diyóre cántilla no. Buijjó né, hotá híinottú clear. Midiyar hóbor no óileyo, buzón né, hár ekzonottú andaz óiye. Militariye lorai maze de asé, militari hom fori giyé goi. Ín fottí din moredde militari, buijjó né, sang sang militari moredde, guñça guñça endilla. Sidang zade bóle, teng ókkol zade, éçe firi ekzono no aiyé. Zomine lorai tiriya. Te militari mane háwai hámla maze bol gorí faredde. Zomine hámla maze sang sang morer. Buzón né? Ei hísabe maincór zorurot óiye hísabe militari maze bola zeri tattú manúic lowa no forer né, manúic de militari no goler. Te baáttu manúic loi zaiyóre, asé Rohingya ókkol loi zaiyóre, bola zeri militari golai bola maiyafuain morotfuain. Ei moksod íba loiyóre manúic nize bola hoódde. Yían fura Rohingya koumottú buzá foribó. Zara Bangladec asó, Thailandor maze asó, Malaysiar maze asó, Indonesiar maze asó, mor Rohingya maa boin baf báiyain ókkol, Min Aung Hlaingor cokkoror maze asó, Mog bagir cokkoror maze no aiccó. Ítarar erada hóraf. Ítarar erada beci hóraf. Mog bagi yó, militari hókumot yó, Rohingyare mone hoóiyore éçe wafes loi zaibó de no. Buijjó né, taráttu maincór beci zorurot óiye. Onoráttu zainto mone hoilé sóbut sabar dóile decór bútore hodún táki giyé de Rohingya wa, ínor hálot só. Kessúre Mog bagiye thaniyóre maiyafuain morotfuain de asé Mog bagi dóla félaiye. Ar kessú zeçé militari andare asé, éçe militari ókkole Rohingya ókkolore bola zeri militari dóla félaiye. Dehó de no ni? Tóile híin dehóttu beci morer ya, baáttu thanibálla. Baáttu manúic aile keén goijjó mane hoódde moksod yían loi. Éçe loi zaiyóre honó cánti rakíbo de no. Baade onorá dehór zaga ba zaga éçe cánti honikka nái. Borma mulukor maze ekkán ettór théng rake de ettór zominot cánti nái. Bekkún ocánti, bekkún lorai. Te héçe manúic íte loi zaiyóre rakíbo hoçé? Ó military golaibálla. Te hoódde no fúnon né? Uggúa bazar maze uggúa biya gorí fare de. Buijjó né? Uggúa biya gorí fare de ítara. Duwá biya gorí no fare, ítarar dórmo tuddó nái. Buijjó né? Uggúa dórmo maze dórmo tuddó nái. Uggúa biya, uggúa gorí biya gorí fare de, duwá biya gorí no fare. Yar zorurot foille tinnúa tinnúa biya goríban hoór. Fañsúa fañsúa fua diya goríban hoór. No faille 10 bosór ziyól mariban hoór. Maiyafuain morotfuain de asé, biyar laikké zodi biya no gorí dile 20 bosór ziyól mariban hoór. Íba hoçé kanun fas goijjé de, London maze, parliament or maze kanun fas goijjé de íba. Buzón né? Tóile hóbor golot ógoi, sóiyi ógoi, lekin hotár andaz yían sóiyi. Hálotor uore, añárattú buzá foribó. Rohingya ókkol, military cokkorot, Mog bagi cokkorot no aiccó. Rohingya ókkolor insáf zettót maze duniyar dhoóñr dhoóñr court hañsarir maze giyé, ítara ki faisala gorí yían saá foribó. Buijjó né? Ítara ki faisala gorí yían hámaká saá foribó. Ar Sinar andar yó, bazi ókkol Sina mosúr óile yó no zaiyó. Kiyólla Sinaye honó dinó Rohingyar bálai no saá, tar moksod hásil goríbolla saá de. Buijjó né? Ehón to beci bák dehá za de Sinaye Min Aung Hlaing ore théla diyére Rohingyare zadi nizaibálla endilla kéyal gorér. Buijjó né? Lekin Sinar e cokkor íbar maze no aiccó bazi ókkol. Sinar Min Aung Hlaing uggúa. Buzón né? Íine honó dinó Rohingyare cánti di no fare. Tar bála, eçe Amerikattú át diya foribó. Amerikattú hámaká át diya foribó. Kúla tamakattú át diya foribó. Duniyar dhoóñr dhoóñr climate court or maze Rohingyar crisis or mamela soler hísabe, ítara faisala ki de, yían saá foribó. Aijja añára 9 bosór, 10 bosór tái faijjí. Muúntu aró 2 bosór táa foillé yó. Duniyar insáf di hísabe, insáf kare, insáf hondilla faisala gore, yían saá foribó bazi ókkol, buijjó né? Ar dhákttu bana át búti sai táile no óibo. Tong gorá foribó, ducmon ókkolore tong gorá foribó. Moidanor maze lamiyóre, ítaralloi mukabela gorá foribó. Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre beijjón maze. Ar dhákttu siyasotor faáñr maze ziín lobi gore duniyar loi, ítarattú zuru, zuru, age goijjíl de yíattú beci lobi gorá foribó. Kiyólla íba ahéri wokto, íba geiccé. Íba geiccé. Añára Rohingya zubanor maze mesal hoó de, sóolore mutibar cómoi dóra fore, aibne goijjé bazi ókkol. Yé ítarattú mutibar thaim. Buijjó né? Zorurot óiye, maincór zorurot óiye, military zorurot óiye, Min Aung Hlaing ottú yó, Mog ottú yó, Mog bagi ottú yó, buijjó né? Thaim íbar maze zodde óile, hé, buijjó né? Eçe hókor acá gorá no foribó, janor acá gorá no foribó. Étalla hoóidde, duniyai ítarattú maze, duniyare insáf di Rohingya koume, insáfor faisala hondilla yían saá foribó. Hé, sairó dhákttu ze honó faáñr maze aiyóre, siyasotor faáñrot, moidanor faáñrot, duniyar loi lobi gorí, Rohingyar hók, ei thaim íba loiyóre, sóolore mutibar maze dóri fela foribó. Buijjó né, mor báiyain? Hagos bottor nai, agor dile mela maijjó no. Hagos bottor óiye, document sobutor sáte, héngori guarantee gorí, ama kenche táa fán. Mumkin Rohingyar safety, security táa fán, bazi ókkol, buijjó né? Endilla gorí añára Allah niyóile zaiyum Arkanor zominot. Military hókumote 10 mottottún aró beci, mani 10 mottottún aró beci Sada hoó de, Sada cóor yíanoré de asé nicána rakíyore bom ókkol maijjé hoór. Toi aijja duijja yó bóle Kiyauji hoó de ekkán farar nam, yíanor maze de asé faijja manúic ókkol de asé moijjé en hoiyóre eriyar elakar maincé hoiyé en hoór. Te hoiyé de íba yáre ki hoór, aijja duijja uggúa bazi zargói de tunor maze Sada cóoror Kiyauji fara hoó de híanor Kouji Kiyang hoó de Thouror Kiyang. Seyung adde Thouror Kiyangor dháke de asé bum maijjé de eçé, gura fuain loi de, dhoóñr fuain loi de, 20 zon foijjonto manúic, 20 zon moijjé. En hoór, baade hoó de aijjó, atte sei hoó de aijjó, hoi no fari, 20 zon moijjé de en hoi fari, atte sei hoi no fari mani, detail hoi no fari, aró beci óit fare en hoó de ri. Tar mani, yían icce leke de, Sadar uggúa, Thoiyar, Sadar uggúa deta gang íba hoó de, ehón foijjonto mora, Along ókkol hoó de asé, tuar de asé. Buijjó né? Ehón lolose 20 zon foijjonto mora faiyé. Toi mita duwar lai moijjé hoó de, mani family só mori giyói. 20 zon foijjonto faiyé, mani family só manúic mori giyé goi. Hoó de dheña yá goijjé de mani zohómi óiye de endilla manúic asé, zohómi ónila wa. Hótora duk óiye de endilla yó asé en hoór. Ar de asé, te apiyó mani mora de házi giyé de endilla yó asé. Ar aij, ehón foijjonto titi caca hoi no farir en hoór. Kiyólla bum maijjé de erte manúic zehón zai no faribó, tolla hoi no farir de en hoór de riba. Toi yían icce leke de, Aijja raitte yó bóle Sanda cóoror maze, Sanda cóoror elakar maze eriya hábor jañs ókkol urer, en hoór. E zibá hoiyé íba hoódde eriya. Te Arkanor maze de asé militari hókumote háwai hámla gorí dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol ar gura gura hátiyar ókkol endilla de asé maredde, e giyói de januarir 1 tarík óite aijja foijjonto 6 macór bútore manúic moijjé de 83 zon. Duk faiyé de 187 zon foijjonto duk faiyé en hoiyére Mog bagir midiyattú hóbor yián de asé bair goijjé en hoódde. Tóile buzá zadde, Thaundur maze yar age yó onora hóbor fúinno, Thaundur bade yó oinno oinno elakat ó zobordos umbari goré militari hókumote, hás gorí Sandar maze beci maredde endilla dehá zar yar bútore. Te 20 zon foijjonto manúic moijjé, aró beca beci duk faiyé de endilla asé. Ate apiyau mani moijjé de asé, mani azi giyé de asé, inore aijjó tuwat asé. Mani ate ese hoi no fare, ate aijjó hóbor hoi no fare, kiyólla mora aró fa zadde tolla ar yó. Zene ere hótara duk faiyé de endilla yó asé, en hoódde eriya. Te aijja dui zaiye maijjé en hoór. Cúkuriya bái, jazakumullah khair. Assalamu alaikum.